ko e soakai. Lōʻolive, naʻe anga fēfē hoʻo nofo lata lauia ʻi Senē? Kae fiu tali, siʻi heilala veʻeveʻe. Pea mou tali, siʻi kakala fua pē. Ne hangē siʻa lupe, fiu kumi siʻa ne mafua. ʻO ne siutaka ʻo tuʻu laʻi Suva. Tapa e ʻuhila, fakalava ʻa e hifo fua. Ke fakahaʻele siʻi pele ʻo Malaʻekula. Teniti. Ne hangē siʻa lupe, fiu kumi siʻa ne mafua. ʻO ne siutaka ʻo tuʻu laʻi Suva. Tapa e ʻuhila, fakalava ʻa e hifo fua. Ke fakahaʻele siʻi pele ʻo Malaʻekula. ʻAi tauangaʻa siʻi lupe he palasi. Pea tomo loto ʻo e fuka ʻi Pangai. He naʻe ongo mai siʻi tutulu ʻa e langakali. Toa ko Maʻafu, ʻo feia ʻa e hai. Meki J. ʻAi tauangaʻa siʻi lupe he palasi. Pea tomo loto ʻo e fuka ʻi Pangai. He naʻe ongo mai siʻi tutulu ʻa e langakali. Toa ko Maʻafu, ʻo feia ʻa e hai. Tokos for life. Joka Soakai. Teniti. Meki J. Kei tali atu pē ki he kau feʻauhi ʻa Tonga Side School, Vahekolo 2, Hihifo 2, ko e ngaahi vahe ʻoku kei ʻasi mai he kau feʻauhi. Fanguna e huni, e ta ʻAi Sio Fafine. ʻAi kau ai pē muʻa kau tui taha fonua. Mālō e lelei ʻa e Tonga kotoa. Pea mālō ʻetau maʻu ki he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e ʻaho nounou eni e sipoti, e ngaahi fakalotoloto ko ia ʻo e vahenga ʻa Tongatapu, taʻu 2026. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo toutou heʻaki ʻi he ngaluʻea pea mo e ope. Kae ʻatā ai pē moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke tau kau fakataha ʻi he ngaahi fakamatala fakahangatonu, tuku atu pea mei he Paʻake Teufaiva ʻi he pongipongi ni. ʻI he taimi tatau pē foki, tau fakamālōʻia ʻetau ngaahi kupu fengāueʻaki kotoa pē ʻoku nau tokoni fakapaʻanga ki hono sponsor, pe ko e tokoni ki he fakamafola ko ia ʻo e ngaahi feʻauhi kotoa pē ʻoku fakahoko atu pea mei he vahefonua Tongatapu ʻi he ngaahi feʻauhi sipoti ko ia ʻo e ngaahi akoʻanga ko ia ʻi Nukuʻalofa. Kae kehe ʻoku tau fakamālō, koeʻuhi ko e kōmiti sipoti ko ia ʻo e ngaahi akoʻanga, maʻa foki e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko e ʻōfisi ko ia ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni, ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga ni, pea mo e poupou maʻu pē ki he fakamafola ʻo e ngaahi feʻauhi sipoti ko ia ʻoku fakahoko atu pea mei Tongatapu ni. Maʻa foki, ʻikai ngalo ʻa e fakafofonga fakafalelea ko ia ʻo Tongatapu 2, Semi Sika, ʻi heʻene poupou pē 100 ki he ngaahi ako lotoloto ko ia ʻo Tongatapu, hangē ko ia ko e ako lotoloto ko ia Nukuʻalofa, Fanga, Havelu pea mo Tofoa. Fakamālō foki ki he Capital, ʻoku ʻiloa honau hingoa ʻi he ngaahi ʻaho ni ko e TISA, ko e hoa ngāue lelei eni ʻa e Broadcom. Nau tokanga pea mo poupou ki he fakalakalaka ko ia e sipoti. Fakamālō atu kia Vaha Tovehi pea mo ʻene kautaha ko ia ʻa e Capital Insurance, kuo liliu honau hingoa ko e TISA. Ko e tuʻu ia ko ia ʻa ʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau tokoni ki hono fakamafola atu ko ia ʻetau ngaahi feʻauhi ko ia pea mei Tongatapu ni. ʻI ai pē foki mo e ngaahi kautaha kehe ʻoku nau tokoni, ʻoatu ʻa e fakamālō fakalūkufua kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi ai haʻamou tokoni ki he feʻauhi sipoti ko ia ʻoku fakahoko pea mei Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ni. Ko e ʻaho nounou foki eni ʻo e sipoti ko ia, ngaahi ako lotoloto ko ia ʻo e vahenga Tongatapu. Pea ko e ʻaho ni ʻoku tau faʻa tatali ki ai. Ko e ʻaho ni ʻoku fakahoko ai e ngaahi fainolo ko ia, e ngaahi event kotoa pē. Talu pē mei he ʻaho ʻuluaki ko ia e sipoti. Ko e ʻaho ni foki, kamata ki he ngaahi event ko ia ʻaho ni, ʻa e fainolo ko ia, e Junior Girls, 1500. Hoko atu pē ki ai, 1500 ʻa e Junior Boys. Pea hokohoko atu ai pē ʻa e toenga e ngaahi fainolo ko ia ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange ko e ʻaho ni, ko e ngaahi event kātoa ko ia ʻe fakahoko ko ia he ʻaho ni, ko e fainolo pē. Kau pē mo e ngaahi event ko ia loto malaʻe, e shot put, fainolo kātoa pē ʻa e ngaahi event ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻE fakaʻosi ko ia ʻo e feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻe toe tātuku ʻaki pē ʻa e feʻauhi ko ia tau anga pē ki ai, ʻa e feʻauhi ko ia ʻe mita 100, kae ʻumaʻā foki ʻa e lele fuka motumotu, 4 by 100 meter relay. Ko ia. ʻOatu ʻa e talitali lelei ki he Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai he ope. Fakatauange pē ʻoku lelei e fua fatongia kotoa pē mei ʻapi na. Ha ngaahi tapa ʻoku ke maʻu ai ʻa e ui ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting, kae ʻumaʻā foki ʻa e tau letiō FM 87.5, pea mei Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ni. Mokomoko foki e ʻea ʻi Nuku, Paʻake Teufaiva ʻi he pongipongi ni, ʻi he taimi tatau. Kuo kamata foki ke tokotokolahi mai ʻa e mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻenau fānau. Ko e poupou ki he talēniti ko ia kuo foaki maʻa e kiʻi tamasiʻi mo e kiʻi taʻahine takitaha. ʻEnau fakahā ʻa e ngaahi teuteu ne nau fakahoko ʻi he ngaahi māhina ko ia siʻi kuo maliu atu. Tau ʻilo ne toki fokotuʻu pē foki ʻa e ako ʻi Sānuali. Ka tau tui ko e ngaahi event ko ia ne tau lava mātā e fakahoko ʻe he fānau e ngaahi lele. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻaho ʻuluaki ko ē sipoti ʻaneafi, ʻa e tau mātā ʻa e fakalakalaka ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga mateuteu ʻa e longaʻi fānau. Tautefito eni ko e longaʻi fānau eni ʻi he vahaʻataʻu, taʻu 7, 8, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he junior. ʻOku nau kau ko ia ki he ngaahi feʻauhi ko ia ʻoku fakahoko pea mei he Paʻake Teufaiva mei Nukuʻalofa. ʻAneafi kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻaho ni. Toe DJ ke ne ʻomai ha ngaahi fasi ke tau fanongo ki ai he houa ni. Pea mo tau teuteu ai pē hotau laumālie ke tau fanongo ʻa e ngaahi lele mālie ko ia, meʻa ke fakahoko ʻe heʻetau fānau ʻi he ngaahi fainolo ʻo e ʻaho ni. Matafi e Tonga ʻi he langi maʻa, kau ʻupe au he kakala, fala mo hokoi ko ho tokaʻanga, seni leka ko si ke taʻeveʻeva ʻi he hala, puna ʻo toli ho sisi tauʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga, naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tuʻu, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sopu ʻo Taufa. Taʻengali ko e tuku hua he ko e fefine mei loto muʻa. Kapau pē ʻoku mou teuteu pē, ʻoku ʻatā pē ʻa e, ʻoku ʻamanaki kamata mai ʻetau feʻauhi, lele mita 1500. ʻOfisiale ko ia ʻi he puna māʻolunga, mou tui pē ke mou fakaafeafi mai ki he feituʻu ko ia, kae kamata ʻetau feʻauhi puna māʻolunga, ʻa e midget pea mo e junior. Teuteu e rugby event ʻo e fainolo ko ia ʻaho ni, ko e fainolo junior girls, 1500, mita ko ia 1500, kamata mai ia pea mei he mita 300 ko ia ʻo e malaʻe, Paʻake Teufaiva. Leini ʻuluaki, ʻi ai ʻa Sinisia Tūʻuta, pea mei Hihifo Ua. Leini ua, ʻi ai ʻa Linda Kaivilata, pea mei Hihifo Ua. Leini tolu, ʻi ai ʻa Yang Lee, mei Vahekolo ʻuluaki, mo foki leini fā, ʻi ai ʻa Ulamila Maʻu, pea mei Vahekolo ʻuluaki. Leini nima, ʻi ai ʻa Mitchell Vakameilalo, Hihifo ʻuluaki, mo foki ʻa Mele Tuʻifua, pea mei Hihifo ʻuluaki. Tonga Side School, ʻi ai ʻa Iva Halapua, mo foki ʻa leini fitu, ʻi ai ʻa Monika Loloa, mo foki ʻa Lolita Vailea. Kae kehe, tuku mai e kau lele ia. Ko e leini valu foki, ʻi ai ʻa Sela Mafi, mo foki ʻa Manu ʻAfemui, pea mei Vahekolo Ua. Ko e leini taupotu, ʻi ai ʻa Loleni Fili, kae mo foki ʻa Malia Lecha, mei Vahekolo Ua, mo foki Vahe Hahake ʻuluaki, pea mo Jonah Lei Moala, mei Vahekolo ʻuluaki. Taki mai e fakafofonga ko ia pea mei Vahekolo ʻuluaki. ʻIo. Taimi tatau pē. Tau kau fakataha pea mo Shakira, pea mo e Waka Waka. Ko ena, toe falaka atu pē ʻa Vaheloto ia. Taki atu, Vaheloto, Vahekolo ʻuluaki, pea toki fika tolu atu ki ai Hahake ʻuluaki. Afe mai eni he mita ʻe 300. Kamata ke holo e fakafofonga ko ē pea mei Vaheloto. Taitaimi atu pē ʻa Vahekolo ʻuluaki ia. Kamata ke ʻunuʻunu atu ʻa Hahake ʻuluaki. Vavaofi pē. ʻIkai, toe kiʻi mafao atu e fakafofonga ko ē pea mei Vahekolo ʻuluaki. Ka ko ena, falaka atu ʻa Vahekolo ʻuluaki ia mo Hahake ʻuluaki, Vaheloto. Mālie ʻaupito. ʻUnu atu ʻa Hahake fika ua ia ki he fika tolu. Afe mai eni ʻi he 150. Kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻuluaki. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ko Yueng Lee pe ko Uilamila Maʻu. ʻAnga ke ʻi ai ha ngaahi fika ke te lava ʻo Ka ke kau ngāueʻaki pē lanu. Ko Vahekolo ʻuluaki, ʻi hono tuʻu ʻoku ʻi ai ʻa Hahake fika ua. ʻA ia ko Vahekolo ʻuluaki ena. Kakato e takai ʻuluaki. Ko Vahekolo ʻuluaki ena pea mo Hahake fika ua. Na kiʻi mavahe atu naua ʻaki nai ha mita ʻe 40 pea mei he toenga ko ē kau lele. Toe takai ʻe ua. Ko ena. Falaka atu ʻa Hahake fika ua ia. Na afe mai pea mo Vahekolo ʻuluaki ʻe mita ʻe 300. Na matamata tatau mai he taimi ni. Ko ena. Fanafana ange ʻa Vahekolo ʻuluaki. Kiʻi taki koe. Kau kiʻi holomu au. Ko ena. Na pōpō lave mai pē. Tuʻu tonu mo e mita ʻe 220 taimi ni. Ka kuo vave ʻaupito e tuli atu ko ia e star ko ia Tonga Side School. Hiki mai Vahekolo ʻuluaki. Ko e star ena Tonga Side School. ʻOku taimi atu pē mei he fika tolu. ʻIva Halapua pea mei Tonga Side School. Afe mai eni, 120. Vahekolo ʻuluaki, Hahake ua, Tonga Side School, langa mai ʻa ʻIva Halapua. Falaka mai ʻa Halapua ia, Tonga Side School. ʻIva Halapua. Takiʻi mai ʻa Tonga Side School. ʻIva Halapua. Ko e taha eni e kaunanga, naʻe fuʻu makehe ʻaupito ʻene fakaʻaliʻali ko ia he ngaahi hiti pea mo e ngaahi ʻiveni ko ē naʻe kau ai ʻaneafi. Ka kehe, ko ena, ko Vahekolo ʻuluaki ena, ʻoku ʻi ai pē lau ia Vahekolo ʻuluaki. Ko e takai fakaʻosi eni. Takai fakaʻosi, ko Halapua pea mei Tonga Side School. Ka ʻoku peisi atu pē ongo fakafofonga ko ia pea mei Vahekolo ʻuluaki. Pea mo Hahake ua. Kei taki pē ʻa Tonga Side School. Hiki atu, hiki atu ʻa Vahekolo ʻuluaki. Tuku atu pē ke ofi, afe mai he 300 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa ʻIva Halapua. Pea mei Tonga Side School. Ko ena, ko e fuʻu kau poupou ena, Tonga Side School, nau ʻosi ʻi he loto tuleki nautolu. ʻIva Halapua. Hahake fika ua ena, ʻoku ʻi ai pē lau ia Hahake fika ua. Ē? ʻO Hahake ena, ʻosi luelue ʻa Vahekolo ʻuluaki ia. Ka ko ena toe pē ʻa Tonga Side School, afe mai he mita 200 he taimi ni. Ko Tonga Side School, pea mo Hahake fika ua. Taʻe kiʻi afe ʻa Vahekolo ʻuluaki ia kiʻi pamu mānava ka toe langaʻi mai. Tuliʻi mai fika tolu. Ka ko ena afe mai he 110 he taimi ni. ʻIva Halapua. Pea mei Tonga Side School. Maʻu e hangatonu mai ko ia. Ki he tepi. ʻIkai pē ke toe felave. Toe koula ena. ʻE ʻave ia ki Tonga Side School. ʻE ʻIva Halapua. Ka kuo hiki mai. Hiki mai ʻa Hahake. Hiki mai ʻa Hahake. Ko Hahake ena. Hiki mai ʻa Hahake. Hiki mai ʻa Hahake. Ko Hahake ena. Hahake. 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 ʻAlu atu. Ua te tepi. ʻIo. Ko e lele mālie ʻaupito, taimi ko ia ʻa Hahake. Ko e anga ko ia ʻeku vakai ʻaku ia naʻe māhanga ia. Kae kehe, ʻe toki veteki ia he meʻa faitā ko ia Kemisia Nemani. ʻA e koula, pea mei he siliva. Ka tau kolosi hē ki he mita ʻe 1500, ʻa e Junior Boys. ko e 1500 eni. Tau teuteu atu ki ai ʻa e Junior Boys. Naʻa ʻosi ui atu kinautolu, faʻahinga pea mo e fānau ʻoku nau kau ki ai, ʻoku ou tui kuo ʻosi maʻu e ngaahi lisi ʻo e faʻahinga ko ia ʻi homou ngaahi vahe, pe ʻoku ʻi ai ha fakafofonga mei homou vahe ʻe kau ki ai. Teuteu ange, ko e ka hili eni te tau hoko atu ki he lele faitolo mita ʻe 200. Tau teuteu atu ki he lele mita 1500 fānau tangata. Junior. Tuʻu mai, ko e kamata mai e lele mita ʻe 1500 ʻa e Junior Boys. Vaheloto mo Vaehake 2. ʻIo, tuʻa ko ena ko Hahake ʻuluaki ena ia kuo fakalaka atu ki he fika tolu. Kamata ke tulituli atu ai ʻa Hahake ʻuluaki. Hahake ʻuluaki, mita ko Tania Kauʻola. ʻI ai mo Hahake ʻuluaki ko Sione Tuʻitavuki. Sione Tuʻitavuki. Hingoa pē ia ʻoku maʻu heni he taimi ni. ʻA ko ena ʻoku tulituli atu pē ki he fika ua. Fakatatauʻi atu ʻa Hahake ua, fakalaka he taimi ni ʻa Hahake ʻuluaki ʻo fika ua. Kei taki mai pē ʻa Vaheloto. Kei taki mai pē ʻa Vaheloto. Ko ena ʻoku tulituli mai pē ʻa Hahake ua ʻo fika ua. Hahake ʻuluaki ʻo fika ua. Piko mai ke maʻu e hangatonu ko ia ki he tepi. Vaheloto. Pea ki Vaehake, ongo Vaehake. Ko e ngaahi ʻiveni foki eni ia ʻoku talu e kamata mai ʻetau feʻauhi, pea hono ʻave pē hake ʻa e koula, tuku kehe ange ʻaho ni. Sai Sukulu pea mo Hahake ʻanenai. ʻI he fānau fefine. Fānau tangata ē. ʻIo, Vahekolo 2 ʻanenai ʻoku fakalaka atu e fika 3. Vaheloto, Hahake ʻuluaki mo Vahekolo 2. ʻIa, ko Vahe Hihifo ʻuluaki, Hahake ʻuluaki ʻanenai ʻoku pikipiki atu pē tuʻa ko ia Vaheloto. Ko e faʻahinga ngaofe eni ʻoku fakatuʻutāmaki. Ko e mānava ke lahi. Mei Vahekolo 2. ʻOiauē. Kamata ke mangamanga lalahi hake. Taimi ko ē naʻe kei sipoti ʻa Kevini. Ko e leka ʻatā ko eni. Vahekolo 2, Vaheloto mo Hahake ʻuluaki. Mei Vahekolo 2, ko Sale Savili, Henry Maea. ʻOiauē, tau hiki maʻu Usain Bolt ia. Tāmani, fakaʻulia atu. ʻIa, ko eni, ko Tuʻitavuki eni. Tuʻitavuki, Sione Tuʻitavuki pea mei Hahake ʻuluaki pea mo Vahekolo 2. Hahake ʻuluaki, ʻoiauē, ʻikai pē ke felave. ʻIkai pē ke felave, ko e faiako eni ʻi tuʻa ʻa Taniela Tali. Ka ko Sione Tuʻitavuki, pea mei Hahake ʻuluaki, ʻikai pē ke felave, naʻa mo e seti 747, ʻikai pē ke toe maʻu. ʻUluaki mo e koula mei Hahake, Vahekolo ena, tōtō atu ki he siliva, mo Vahekolo ʻuluaki, ki he polonise. Mālie fānau. Toki tōtō atu pē ai e toenga. ʻIo, ko e lanu ia ʻo e Lalo Kāsia. Fēfē ia Tuʻitavuki, ʻoatu hiva ko ena maʻamoutolu. Ko ia, lava kakato e ʻiveni ko ia ʻi 1500. Ko e hoko atu eni ki he fainolo ko ia ʻo e mita ʻe 200. 200 meters final. Kamata ia e fainolo ʻa e longaʻi fānau fefine taʻu 8. Tau fakamālō ai pē ʻetau kau sponsor ko ia ʻo e fakamafola. Tau fakamālō ki he ngaahi kātoanga sipoti kotoa pē ʻoku toutou fakahoko atu ʻi Tonga ni. Ngaahi akoʻanga ʻi he fetongiʻaki, pea mo e kōmiti sipoti ko ia, ngaahi akoʻanga, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika Siaina ʻi Tonga ni, pea mo e poupou lahi, pea mei he fakafofonga fakafalealea ko ia ʻo Tongatapu 2, Semisi Sika. ʻI heʻene poupou pīseti au ki he ngaahi ako lotoloto ʻo Tongatapu 2, hangē ko e ako lotoloto ko ia ʻo Nukuʻalofa, Fanga, Havelu, pea mo Tofoa. Fakamālō pē ki he Capital Insurance, ka ʻoku ʻiloa ʻi he ngaahi ʻaho ni ko e TISA, ʻi he hoa ngāue lelei he teke ʻo e fakalaka ko ia sipoti. Fakamālō atu Vaha Tovehi, mo e kautaha ko ia ʻa e TISA. ʻI he ngaahi tokoni fakapaʻanga kotoa pē ki hono fakamafola atu ʻa e ngaahi sipoti ʻoku toutou fakahoko atu ʻi Tonga ni, ngaahi akoʻanga ko ia ʻi Tonga ni. Tau teuteu atu ki he fainolo ko ia mita 200. Longaʻi Fānau Fefine, Tauvalu. Hili ko ia e lele ko ia ʻa e fainolo Longaʻi Fānau Fefine Tauvalu, hoko atu ai pē ki he fainolo ʻa e Fānau Fefine Tauhiva. ʻI he 200 ai pē. ʻE fakamālō ia pē ʻa e Tonga Broadcasting Live Stream, ʻe Krise, pea mo e Local FM 87.5 Broadcasting, fakamafola hangatonu atu ʻa e tau ngaahi feʻauhi sipoti ʻo e ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e hā mai ko ia e fofonga laʻā ʻi he pongipongi ni, malaʻe Paʻake Teufaiva ʻi Nukuʻalofa. Ne kiʻi tō foki e kiʻi tāpuaki ʻanepō, ko e kiʻi ʻuha eni lahilahi. ʻA e tō, ko e fakahauhau pē malaʻe sipoti ko ia Paʻake Teufaiva ki he teuteu ko ia e fainolo ʻo e ngaahi lele ʻaho ni. Nautolu ngāue ʻi he tepi, pehē foki ki he kau lēkooti, mālō atu e fai ʻetau ngāue. Ko e kau sipoti ena e vāhenga Hahake ʻUluaki, nau teuteu ko ē ki he fainolo ʻo e ʻaho ni. Taimi tatau, tokolahi, kamata ke toe tokolahi ange ʻa e Paʻake Teufaiva ʻi he pongipongi ni. ʻA e kau fānau ako ʻo e ngaahi akoʻanga ko ia ako lotoloto ʻo e vāhenga Tongatapu, pehē foki ʻa e kau faiako, pea mo e mātuʻa tauhi fānau pē foki. ʻOku ʻi ai ʻenau fānau ʻoku nau kau ʻi he ngaahi event ko ia ʻaho ni. ʻOku nau kau ki he fakafofongaʻi ʻa e ngaahi akoʻanga takitaha ʻoku nau kau atu ko ia ki ai. Taimi tatau pē foki ʻoku teuteu atu pea mo e fānau ko ia ʻi he ngaahi event ko ia ʻi loto malaʻe, ʻa e shot put. Mahino pē foki ʻaneafi ke foaki foki ʻa e mētalia, ʻa e konga ʻo e ngaahi mētali ne foaki ʻaneafi. ʻA e ngaahi mahino ko, ʻa e ngaahi lele ko ia kuo mahino. Pehē foki e shot put ko ia, nau kau ko ia, ʻa e konga ne nau kau ko ia ʻaneafi, ʻe foaki pē ʻenau ngaahi mētali ʻaneafi. Ko e fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu ʻa e ngaahi ʻata fakaʻofoʻofa ʻo e pongipongi ni. Kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei he ope. Tautefito kiate kimoutolu ʻoku mou ʻi he ʻotu muli. Pea pehē foki ki he ngaahi ʻotu motu ko ia ʻo e tahi na. Mou maʻu ʻa e fakamafola hangatonu ʻoku fakahoko atu pea mei he Paʻake Teufaiva mei loto Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ni. Hangē ko ia ʻoku mou laveʻi, ne fakalea atu ʻanenai, ko e teuteu foki eni ke fakahoko e lele ko ia ʻoku tau ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai, fainolo ko ia ʻa e fānau fefine taʻu 8 ʻi he lele ko ia mita 200. Ko e hili ko ia e fainolo e taʻu 8, hoko atu pē ki he fānau fefine taʻu 9, hoko atu pē ki he taʻu 10 ʻa e tangata fefine, maʻu foki e fainolo ko ia ʻa e Midget Girls. Hoko atu e tuʻa ko ia e taʻu 10. Ko e hili ko ia ʻa e fainolo ʻa e Midget Girls 200 meter final, hoko atu pē ki he fainolo ko ia Junior Girls, maʻu foki ʻa e fainolo ʻa e fānau tangata taʻu 8, ʻi he hili ko ia e tuʻa ʻa e fainolo ʻa e Junior Girls 200 meter final. Ko e fainolo ko ia e fānau tangata taʻu 8, hoko atu pē ki he fainolo ʻa e fānau tangata taʻu 9, ko e fānau tangata taʻu 10, kae maʻu foki ʻa e Midget Boys, pea mo e fainolo ko ia e Junior Boys ʻi he mita ʻe 200. Taimi tatau pē foki, ʻoku lele pē pea mo e fainolo ko ia ʻa e high jump, triple jump, pea mo e long jump. Lele kotoa ʻa e ngaahi fainolo ko ia, ngaahi event ko ia ʻi tafaʻaki malaʻe, puna ʻoneʻone, long jump, triple jump, pea mo e high jump, ʻoku lele ia ʻi he tuliki ko ē ʻe taha. Lele kotoa ia ʻi he lolotonga ni. Lolotonga ia e talitali ki he fainolo ko ia lele mita 200. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai mei ai, ki he ngaahi ʻata ko ia ʻoku tuku atu ʻe he kau faitā ʻi he houa ni. Lolotonga lele foki pea mo e tolo ko ia shot put, fainolo, taʻu 8, taʻu 9, 10. Longa e fānau tangata, lolotonga fakahoko ʻa e fainolo ko ia tolo shot put. ʻA ia ʻe tika ʻenau saki. Ko e lēvolo foki ko ē ʻoku fakahoko ai e feʻauhi ko ia e fānau ko ia ʻi he pongipongi ni, ʻoku aʻu ia ki he tuʻunga māʻolunga ʻaupito ʻenau ngaahi feʻauhi. Tautefito ki he ngaahi lekooti kuo fokotuʻu ʻe he longaʻi fānau, he ngaahi break e ngaahi lekooti mei he ngaahi taʻu mai ko ia kuo maliu atu, he ngaahi feʻauhi ʻa e ako lotoloto. Mahino e fakalakalaka ko ia e sipoti, pea ʻoku ʻaonga ai ʻa e ngaahi sponsor kotoa pē kuo fakahoko maʻa e ngaahi feʻauhi ko ia ʻa e sipoti, ʻa e ako lotoloto. ʻE mahino pē foki ko e longaʻi fānau eni, ka ʻoku ʻi he ʻaho ko ia kuo maliu atu, ʻaneafi, ʻoku tau mātā ʻa e kehe atu talēniti ko ia e longaʻi fānau, ʻa e vave e ngaahi lele, ngaahi taimi ko ia kuo nau fokotuʻu ʻi he lele ko ia ʻaneafi. Pea ʻoku tau ʻamanaki ko e fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni toe vave ange ʻa ʻenau lele. Hangē pē foki ko e lēvolo foki eni, ʻoku pehē foki ko ʻenau fuofua kamata eni ʻi he malaʻe ʻatelita, pe ko e tufi ko ia e ngaahi tekiniki, e ngaahi founga ʻoku fakahoko ʻaki ko ia e sipoti ʻatelita. Pea ʻe toki Kapau pehē pē ʻa ʻenau lelei e fakafatongia ko ia ʻoku nau fakahoko ʻi heʻenau kei iiki, fēfē ai ʻenau toe kiʻi tahataha hake ki he lēvolo ko ia kolisi. Pea mo e tahataha atu ko ia ki he lēvolo ʻoku akoʻi fakapolofesinale ai kinautolu. Maʻu ai e kahaʻu, maʻu ai e moʻui. Tokoni ia ki he langa fakalaka ko ia fonua. Pea mo e tokoni ki he ʻekonōmika. Kole atu ngaahi timi sipoti, kau pule sipoti, kau ʻofisiale ʻo e timi sipoti takitaha, mou kātaki ʻo tokoni atu. Ke fai mo ʻomai ʻetau fānau. Ke tali atu pē kia kimoutolu. Mālō. ʻOfa pē te mou tokoni mai he kole ʻoku fakahoko atu. Mālō, mālō, vahe kolo ʻuluaki. ʻE vahe hake ʻuluaki. ʻAi naʻa mou lōloa ko homou tangata trainer. Mālō, mālō, vahe kolo ʻuluaki. Vahe hake ʻuluaki. Kei fakamanatu atu ai pē ʻetau ngaahi timi sipoti, ʻoku kei hoko atu ai pē he ʻaho ni ʻetau lau veesi lauloto. Fakamanatu atu pē ko e ongo Saame ʻoku tau veesi lauloto ai ko e Saame 23, pea pehē ki he Saame 100, pau naʻa ke veesi pē taha ʻaneafi, feinga ʻe naʻa lava ua mo tolu he ʻaho ni. Ko e ongo Saame ʻoku na ʻi ai e ngaahi veesi lahi ai, lahi ngaahi ako ʻaneafi naʻa nau ngāueʻaki pē veesi ʻe taha, veesi ʻe ua. Ko e tokotaha ko ia ʻoku ne angalelei ke fakakau mai e veesi lauloto ʻi heʻetau tānaki mai ki heʻetau feʻauhi ʻo e taʻu ni, ʻoku ne ʻi heni pē, ʻe fai hono vakaiʻi, ko e lau ʻetau veesi lauloto. Hangē pē ko ia ʻoku mou laveʻi ʻi he ngaahi ʻata ko ia kuo tuku atu pē mei he Paʻake Teufaiva ʻi he pongipongi ni, mei heʻetau kau fakamafola hangatonu fakahoko atu ʻi he houa ni. Lolotonga lele foki e ngaahi event ia e long jump ʻi he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e Paʻake Teufaiva. Kae ʻumaʻā foki e tafaʻaki fakahihifo ʻo e malaʻe, ʻoku lolotonga fakahoko ai ʻa e feʻauhi tolo shot put. Mālō, mālō, vahe hake ua. Kātaki ngaahi timi sipoti, mou kātaki kae ʻomai homou fānau nau kau ki heʻetau lele mita 200. Kae kehe, ʻoku ʻoatu ai pē e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki heʻetau kau sponsor ko ia. ʻOatu e fakamālō ai koeʻuhi ko e ngaahi kātoanga sipoti ko ia ʻoku toutou fakahoko atu pē mei Tongatapu ni, ʻa e ngaahi akoʻanga ʻi he fetokoniʻaki pea mo e kōmiti sipoti, ʻa e ngaahi akoʻanga, ko e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, ʻŌfisi Fakaʻamipasitoa ʻo e Kakai Lepupelika Siaina ʻi Tonga ni, mo e poupou maʻu pē pea mei he Fakafofonga Fale Alea ʻo Tongatapu Ua, Semi Sika, ʻi heʻene poupou peseti 100 ki he ngaahi ako lotoloto ʻo Tongatapu Ua, hangē ko e ako lotoloto ko ia ʻo Nukuʻalofa, Fanga Pulelulu, kae ʻumaʻā foki Havelu, pea mo Tonga, mo Tofoa. Fakamālō ai pē ki he Capital. ʻIloa he ngaahi ʻaho ni ko e Tisa, Vahatōvehi, ko e hoa ngāue lelei ʻi he teke fakalakalaka ko ia e sipoti. Fakamālō atu. Kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tokoni fakapaʻanga ki he fakamafola hangatonu atu ko ia ʻa e ngaahi ʻata. Pea mo e meʻa ʻoku hoko tonu ʻi he Paaki Teufaiva ʻi he houa ni. Kei fakamanatu atu pē mo kei ui atu ai pē ʻetau kau feʻauhi Puna Māʻolunga. Puna Māʻolunga, Midget pea mo Junior. Mahino pē foki, ko e ngaahi feʻauhi ko ia ʻoku fakahoko ko ia ʻi he long jump, mo e foki ngaahi event ko ia ʻi loto malaʻe, ko e shot put, ʻoku teʻeki ai ke tuku mai ha lisi e ngaahi hingoa ʻo kinautolu ʻoku nau kau ki he feʻauhi ko ia. Pea ʻoku mahino ʻi he taimi ni, kuo aʻu nautolu ki he fainolo ʻo e ngaahi event ko ia ʻa ia ʻoku lolotonga lele ko ia ʻi he houa ni. Fakatapu pē fakaafe ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou ʻi ʻapi na. Kei ʻatā pē Paaki Teufaiva, pea ʻoku mokomoko pē ʻea. Toʻo mai pē haʻo kiʻi fakamalu, pea pehē mo e konga ʻao ʻi ʻolunga ʻoku ne kāpui ʻa e, ʻoku ne fakamalumalu e Paaki Teufaiva ʻi he pongipongi ni. Fakatapu fakaafe ki he Tonga kotoa pē. Kapau ʻoku ke ʻatā hoʻo taimi, lava mai ke ta poupouʻi ʻa e hako tupu ko ia e fonua. Ko e hakau ʻo e ʻaho ni, ko e fonua ia ʻo e kahaʻu. Ko e longaʻi fānau eni te nau fakafofongaʻi ia ʻi he faʻahinga eni, ʻi he kau sipoti ko ia ʻo e ʻaho ni, te nau fakafofongaʻi lelei kitautolu ʻi he kahaʻu, ʻi he malaʻe sipoti ʻatelita. ʻO tuku ai ʻa e kiʻi fuka. Ke sio ki ai ʻa māmani kotoa. Ko ia, ko e Paaki Teufaiva ia ʻi he houa ni. Kamata pē foki ke fakafonufonu mai pea mo e nofoʻi ʻo e grandstand. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa e teuteu ʻe kinautolu ʻoku nau mātā ʻa e sipoti ʻo e ako lotoloto, e ngaahi vāhenga ʻo e vahefonua Tongatapu. Nau tui pē ʻa e lanu ko ia ʻoku nau poupou ki ai, mo e falani ʻo e akoʻanga ʻoku ako ai ʻa ʻenau fānau takitaha. Ko ia, fakatauange pē ʻoku ʻatā lelei atu ʻa e fakamafola kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou maʻu ʻa e ui ko ia, pea mo e fakamafola hangatonu ʻoku fakahoko ʻi he houa ni, ʻa e Broadcom, kae ʻumaʻā foki ʻa e Letiō FM 87.5 mei Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ni. Tōtō mai, tōtō mai, Vailoto, tōtō mai. Ko e mau tali eni pē kia moutolu, tōtō mai. Pē ka pē mo aʻu ki hoʻomou fiti lelei. ʻAnai ange te tau kau fakataha pea mo Melie Laumanu, ʻi he ngaahi fakamatala ʻoku tuku hangatonu atu mei he Paaki Teufaiva. ʻi he houa ni. Mālō, mālō siʻi taki mai ʻetau fānau. Kātaki Vaheloto, fakatoʻotoʻo atu ai pē, ka tali mai. Kole atu ki heʻetau tāmasi, kātaki ʻo maʻu ki fasi fakaholo ʻaki e talitali ʻa e matanga ki heʻetau feʻauhi teu. Kātaki ngaahi vahe ko eni, vahe kolo pea mo hifo, fakatātā ange ʻetau puleki, ʻe ke kamata mai ʻetau feʻauhi lele fainolo mita 200. Fakamālō ia pē foki ki he kau ngāue ʻa e Kolosipula, nau tokoni mai ko e tā ko e tafaʻaki. Mālō pē ʻetau fānau, ngaahi feʻauhi nau kau. ʻA ia ko e leini ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Meleʻofa ʻAkauola pea mei Haʻakeua, leini ua Senitila Tongaʻuiha mei Haʻakeua ai pē. Leini tolu ʻUluaki Fīnau mei Vaheloto. Leini fā ʻAna Seini Moli pea mei Tonga High School. Leini nima Malia ʻAsipeli pea mei Vaheloto. Leini ono Melesia Lopeti mei Vahekolo ʻUluaki. Leini fitu Wendy Faingaʻa pea mei Hahake ʻUluaki pea ko e leini valu ko Toakase Moli pea mei Tonga High School ai pē. ʻI heʻeku vakai hifo ko ē ki he ongo fakafofonga ko ē pea mei Tonga High School, hangē kiate au, ʻoku tau tehina pē eni. ʻA ia ko e leini fā. ʻUiha ena, afe mai eni he ʻO Senitila Tongaʻuiha, pea mei Hahake, Hahake ua, pea mo Vaheloto, Hahake ua, pea mo Vaheloto, koula maʻa Hahake ua, siliva maʻa Vaheloto, polonise maʻa Hahake fika ua ai pē. Lele mālie ʻaupito ia. Senitila ia Tongaʻuiha. Teuteu atu pē ki he fainolo ʻo e mita 200, fānau fefine taʻu 9. Mālō ʻaupito Kelvin, ko e fānau ko ē te nau fainolo ʻi he fānau fefine taʻu 9. ʻOku ʻamanaki ke feʻauhi mei ai ʻa Tina Lasa Vea, Fonofale Fahiua, Sela Kalapa, Neomai Saluni, ʻAsupa ʻAhokava, Luisa Siʻulua, Leisane Lauola mo ʻAviana Maone. ʻA ia ko Vaheloto, Tinalasa Vea, pehē kia Fonofale Fahiua mei Tonga Side School, Sela Kalapa mei Tonga Side School, Neomai Saluni mei Hihifo Ua, ʻAsupa ʻAhokava mei Tonga Side School, Luisa Siʻulua mei Vaheloto, Leisane Lauola mei Vahekolo ʻUluaki mo ʻAviana Maone mei Vaehake Ua. ʻA ia ko e taimi lelei taha heni, ko Sela Kalapa pea mei he Tonga Side School. Sekoni ʻe 31.92. ʻA ia ko e taimi lelei taha ia ʻi he fānau ko eni taʻu 9. Mavahe fakataha mai pē. Tonga Side School ʻe tolu. ʻI ai pea mo e Vaheloto, Hahake pehē foki ki Hihifo Ua. Vahekolo. Mei Vahekolo pea mo Hahake Ua. Vahekolo mo Hahake Ua Tonga Side School. Vahekolo, Hahake Ua Tonga Side School. ʻAsupa ʻAhokava mei Tonga Side School. ʻOi, ʻoku mā hangatolu mai Side School. Tonga Side School nau mā hangatolu mai pē. Kei matamata tatau pē Tonga Side School. Tonga Side School ena. Ka nau kamata ke ʻasi hake. Sela Kalapa pea mei Tonga Side School. Sela Kalapa mei Tonga Side School. ʻUluaki, ua mo tolu, Tonga Side School mo Vaheloto. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Humu e Hahake Ua, ka te tau kolose pē kia Kevin Lea. Leini ʻuluaki, Vea Melemoʻunga Tuʻangalu pea mei Vahekolo Ua. Leini ua, Kanesi Lotoʻahea pea mei Hahake Ua. Leini tolu, Lavili Puloka mei Tonga Side School. Leini fā, Pea Sipa Tupou mei Vaheloto. Leini nima, Mele Pasikala mei Vaheloto. Leini ono, Maʻata Hopekina pea mei Vahekolo Ua. Leini fitu, Siosepa Tuʻangalu pea mei Vaheloto. Leini valu, Sesika Fakatua pea mei Hihifo ʻUluaki. Ko e fainolo ia e fānau fefine taʻu 10. Ko e ngaahi lele fainolo pē eni. Ko e lele mālie ʻaupito. Ka ko e lele ko ē naʻe toki ʻosi. Ko e mei ke ʻuluaki, ua, tolu. Koula, siliva, polonisi atu. Tonga Side School. Kae kehe, tuku mai kau lele ko eni. Fainolo, mita 200 ʻa e fānau fefine taʻu 10. Nau aʻu mai eni ki he 150 he taimi ni. Kamata ke ʻasi mai e fakafofonga ko ē pea mei Vahekolo Ua ena. ʻI he leini fika ono, ko Vahekolo Ua. Vahekolo Ua ena. ʻOku ʻosi takiʻi mai Vahekolo Ua. Tonga Side School. ʻI he leini ki loto. Ka ko Vahekolo Ua ena. Vahekolo Ua. Pea mo Vaheloto ena. Piki atu pē tafaʻaki ko ia Vahekolo. Ka ko Vahekolo Ua ena. ʻAlu atu. Falaka atu ʻa Vaheloto ʻuluaki. Ua ki ai ʻa Vahekolo Ua pea toki fika tolu ʻa Tonga Side School. Mālie. Mālie. ʻA ia ko e lele mālie pē mei Siosepa Tuʻangalu pea mei Vaheloto. Fakalaka ia ʻa Maʻata Hopekina. Fika ua ia pea toki fika tolu ʻa Lavili Puloka mei Tonga Side School. ʻIo, tau teuteu atu pē ki he Midget Girls. Leini ʻuluaki ko Piutiana Skeen pea mei Vahekolo ʻUluaki. Leini ua Tupou Mei mei Vahekolo Ua. Leini tolu ko Lile Veaʻila mei Tonga Side School. Leini fā ko Siofolau Pangai mei Tonga Side School mo ia. Leini nima ko Malianive Valupe mei Vaheloto pehē kia Lowena Funaki. Sosefina Fehoko mo Ualesi Maile nau mavahe fakataha mai pē. Ko ena ko e Tonga Side School ai pē ena. Taimi lelei taha, Lile Veaʻila ʻo e Tonga Side School. Tonga Side School, leini ko ia fika tolu. Lile Veaʻila ena kuo matu mānoa mai ia. Lile Veaʻila ʻo e Tonga Side School. Taimi lelei taha ia, mavahe ʻaupito ʻaupito, ʻaki e meimei mita ʻe 10 ki 11, pea mei he fika ua. Lile Veaʻila, pihia tai pē ua, Siofolau. Ata ko Siofolau Pangai. Ka ko e Tonga Side School ia, ʻe maʻu ai mētali koula, pea mo siliva, pea ki Vaheloto, Malianive Valupe. Hoko atu pē ki he Junior Girls. Leini ʻuluaki, ko ʻAmelia Kalu pea mei Hihifo Ua. Leini ua, Sela Mafi pea mei Vahekolo Ua. Leini tolu, ʻIva Halapua mei Tonga Side School. Leini fā, Seini Tonga mei Tonga Side School. Leini nima, Seini Masalu mei Vaheloto. Leini ono, ko Nita Tua Longopoa mei Vaheloto. Leini fitu, Lose faingataʻa. Pea mei Vaheloto, leini 8 ko Louhangale Lātū mei Vahekolo ʻuluaki. Taimi lelei taha e kau lele ko eni, fakafofonga ko ia pea mei Tonga Side School, ʻa ia ko ʻIva Halapua. Toki hoko atu ki ai taimi lelei taha ko Sela Mafi pea mei Vahekolo ua pea mo Seini Tonga pē pea mei Tonga Side School. ʻIo, nau kamata langa mai ka ʻoku false start. Fakafoki mai, fakafoki mai. ʻA ia ko Vaheloto, ʻa e fakatokanga ki ai. Ko e fakafofonga ʻe ua pea mei Tonga Side School, ua mei Vaheloto. Tokotolu ia pea mei Vaheloto. Tokotaha pea mei Vahekolo ʻuluaki, tokotaha pea mei Hihifo ua, pea mo Vahekolo ua. On your mark. Get set. Go! Ki he leini 8, Taniela Blake mei Vaheloto. Taimi lelei taha heni, ko Tupou Sauaki mei Hahake ua. Hei, kiʻi false start mai ʻa Hahake. Foki pē ʻo fokotuʻutuʻu foʻou. Ko Tupou Sauaki ia pea mei he Vahe Hahake fika 2. Nau mavahe fakataha mai pē. Ka ʻoku hangē tau naʻe toe false start pē. ʻE ngali fakataʻeʻaongaʻi ai pē ʻa Sauaki. ʻI he fakatokanga pē. ʻIo, ngali fakatokanga pē ʻa Sauaki. Fānau taʻu 8 foki ē. Pau pē ke pehē ko e final. ʻA nau tukuna fakataha mai. Kamata ke ʻasi hake ʻa Hihifo ia ʻi tuʻa. Stewart Taufa mei Hihifo. Hihifo, Hahake mo Vaheloto. Tonga Side School. Mei he Tonga Side School. Tonga Side School. Feofaʻaki Lātū. Feofaʻaki Lātū mei Tonga Side School. Feofaʻaki Lātū mei Tonga Side School. Ko ʻenau fakatatau hake pē ia ʻe Fīnau Fakatoumafi. Fīnau Fakatoumafi. Feofaʻaki Sauaki. Tupou Sauaki. Feofaʻaki Lātū. ʻAlu atu ke pi Feofaʻaki Lātū. Pea Fīnau Fakatoumafi. Fānau taʻu 8 ena mei he Tonga Side School. Ko Feofaʻaki Lātū. Tau teuteu atu pē ki he taʻu 9. Mālō Kevin. Leini ʻuluaki, ʻia Simote Malani mei Tonga Side School. Leini ua, ko Connect Harold, pea mei Vahekolo ua. Leini tolu, ʻIpeti ʻAipolo mei Vaheloto. Leini fā, Lisiate Hoko mei Tonga Side School. Leini nima, Lātū Selu Vailea, pea mei Vaheloto. Leini ono, Ethan Lopeti mei Vaheloto. Leini fitu, Lisa Lavea, pea mei Tonga Side School. Leini valu, Edmond Fohe, pea mei Vahekolo ua. Toko ua pea mei, toko tolu eni pea mei Vahekolo, Vaheloto. Toko ua, toko tolu pea mei Tonga Side School. Kehekehe, tuku mai kau lele ko eni. Takiʻi mai pē ia ʻe Vahekolo ʻi he leini ki tuʻa. Ka ko ena, ʻosi kamata ke ʻasi mai pea mo e kau fakafofonga ko ē pea mei, ongo fakafofonga ko ē pea mei Vaheloto ena. Afe mai, afe mai eni he mita 100. Ko Vahekolo, Vahekolo 2. Vahekolo 2 ena ia. ʻIo, Vahekolo 2, toki fika 2. Fika 3 atu ʻa Vaheloto, ka ko ena, koula maʻa Vahekolo 2. Ko ena, ko e ua mo e tolu, siliva mo e polonise, Vaheloto. Maʻu ia ʻe ʻEtimoni Fohe. Teuteu atu ki he fainolo, mita ʻe 200, fānau tangata, taʻu 10. Tau teuteu atu ai pē ki he fānau tangata taʻu 10. Leini ʻuluaki ko Katimeli Mafi mei Hakeua, Siotame Pahulu mei Hihifo 2. Leini tolu ko ʻIpeni Moimoi mei Vahekolo 2, leini fā ko Livai Tupou mei Hihifo ʻUluaki, Sylvanus Tei leini nima mei Vahekolo 2, Pennsylvania Tufunga mei Tonga Side School he leini ono, pea leini fitu leva Halaupe Pitali mei Hakeua, pea fika valu ko Vincent Sank pea mei Vahekolo ʻUluaki. Fainolo ia ʻa e fānau tangata taʻu 10. Mei he mita ʻe 200. ʻIkai ke maʻu e taimi ʻa e kau fainolo ko eni. Ka ko ena kuo maau mai e kau fainolo, fānau ko eni. Taimi tatau pē ʻoku fiefia ke fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻEiki Minisitā ko ia Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Semi Sika, kae pehē foki e vaʻa fefonongaʻaki. Ka ko ena, ʻoatu e fainolo ko ena maʻa kimoutolu, kau ngāue ko ia ʻa e MOI. ʻOku hangē ʻoku ʻi ai e taʻefemahinoʻaki he kau fainolo ko eni. Pea pehē foki he kau fakahoko fatongia ko ia mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, e Minisitā, Honourable Fani Fituafe, kae ʻumaʻā foki ʻene timi fakahoko fatongia. Tafaʻaki ko ia ki he sipoti, poupou lahi ʻi he hako tupu ʻo e fonua. Ke foki pē ke fakafoʻou ai e fokotuʻutuʻu foʻou mai e starter. ʻI he taimi tatau pē ʻoku fakamālō atu ai pē kiate kimoutolu naʻa mou ʻahia e Pio Fish Bar ʻaneafi, ʻanepō ʻi heʻetau hulohula. Mo kimoutolu ko ē naʻe ʻikai ke lava ange, ʻoku kei ʻatā pē ke ʻomai haʻo tokoni. ʻOhake pē ki he timi māketi. Pe ko e fetuʻutaki pē ki he 27991. Manatuʻi ko e fakaʻosi eni. Toe ʻi ai pē mo e hulohula te fakahoko he pō ni. Lava pē ʻo toloi mai ki he pō ni mo pongipongi. Ka ko eni tau foki mai ki he fainolo. Fēfē kau fakaʻuli ko ē Taxi Uelingatoni. Pāfana. Ko ena ʻoku nau mavahe fakataha mai mei Vahekolo. Vahekolo 2, ʻIpeni Moimoi. ʻIpeni Moimoi ʻo Vahekolo 2. ʻI hono tuʻa ʻa Hihifo. Hihifo maʻa Vahekolo ʻuluaki. Piko mai ke maʻu hangatonu ke te pike ʻi taki mai pē ko ena ko ʻasi mai Hihifo ʻi laini ko ē ʻi loto. Hihifo, Hihifo, Livai Tupou. Ka ko ʻIpeni mo Livai. ʻIpeni mo Livai. ʻIpeni mo Livai. ʻIpeni Moimoi. ʻIpeni Moimoi. ʻIpeni Moimoi toki fakafeʻao atu e toko fā he tafaʻaki. ʻIpeni Moimoi. Fika 2 atu ki ai ʻa Hihifo 2. Satan Pahulu mo Livai Tupou. ʻIpeni Moimoi ko e siʻisiʻi pakihikihi eni. ʻIo, tau hoko atu ai pē ki he Mitchell Boys. Leini ʻuluaki, ʻa Sitaleki Fiefia mei Hahake ʻUluaki. Leini ua, Petelo Vuniwaka, pea mei Tonga Side School. Leini tolu, ʻUluaki Vea, pea mei Vahekolo 2. Leini fā, Samuela Kula mei Hahake ʻUluaki. Leini nima, ko Mekisita Tupou mei Tonga Side School. Leini ono, Penisimani Kātoa mei Hahake ʻUluaki. Leini fitu, Tangiloto Pahulu pea mei Hahake 2. Leini valu, ko Nathaniel ʻUvea pea mei Hihifo ʻUluaki. Taimi lelei taha e kau lele ko eni. Ko ʻUluaki Vea pea mei Vahekolo 2. Toki hoko atu ki ai kia Petelo Vuniwaka mei Tonga Side School pea mo Samuela Kula ʻi he fika tolu ʻi he taimi lelei taha pea mei Hahake ʻUluaki. Ko e fainolo lele mita 200 ʻa e Midget Boys. Fānau tangata iiki eni. Nau tukuna mai. Takiʻi mai pē ia ʻe Hihifo ka kuo ʻoma ʻaupito ʻasi mai Vahikolo ia. Vahikolo ua ena ia. Ko ʻUluaki Veana pea mei Vahikolo. Afe mai he 110 he taimi ni. Vahikolo. Vahikolo ua. ʻIo, ko ena. ʻO Vahikolo ua ena ʻosi mavahe mai ia. Ko e ua. Ko Tonga Side School, toki fika tolu mai ʻa Hahake ʻuluaki. ʻIkai pē ke toe felave. Vahikolo ua, koula, siliva maʻa Tonga Side School, polonise maʻa Hahake ʻuluaki. Teuteu atu pē ki he lele fainolo. Mita ʻe 200 ʻa e Junior Boys, lane ʻuluaki Samson Kau. Mei Vahikolo ʻuluaki, lane ua, Filimoto Tuifua. Mei Hihifo ua, lane tolu ko Lakamonu Masiata mei Vahikolo ʻuluaki, lane fā, Leki Soakai mei Vahikolo ʻuluaki, lane nima, Seti Faletau, pea mei Hahake ʻuluaki, lane ono ko Veaniua Kava, pea mei Hihifo ua, lane ke kiʻi angiangi mai pea mo e ʻea ʻi he funga grandstand he taimi ni, pea mei he fakatonga, ʻoku ne ʻomai ha ʻea ʻoku angi mokomoko. Ki he kau mamata ko ia ʻoku nau tefua ko ia ʻi he Pāke Teufaiva. Ko hono mamataʻi ʻa e ʻaho fakaʻosi, ngaahi fainolo ko ia ʻa e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Toe kiʻi taimi ai. ʻIo, ko e Junior Boys. Taimi lelei taha eni, ko Lakamonu Hasiata. Pea mei Vahikolo ʻuluaki, ko e sekoni 26. ʻIkai, ko Filimoto Tuifua. Sekoni 26.61. Pea mei Hihifo ua. Lane ua ai. Samson Kau, Filimoto Tuifua, Lakamonu Hasiata, ʻAleki Soakai, Seti Faletau, Veaniua Kava, Viliami Fonoifua mo Salesi Havili. ʻA ia ko e hili pē eni te tau teuteu atu ai pē ki he hētolo. Fainolo hētolo mita ʻe 80 ko ia e fānau taʻu 8. Ka ko e fainolo fakaʻosi eni, Junior Boys. ʻOi ne ma. Fakamanatu atu pē ʻa e tau feʻauhi ko ia ʻa e Billfish Bar pehē ki he Waterfront mo e Fish Burger. Fainolo he ʻaho 2 ko ia ʻo ʻEpeleli. Fakamālō atu ki he pule mo e kau ngāue ʻo e Waterfront, maʻu mai mo e fakamāmālohi. Ko e Fish Burger ia. Pehē pē ko e fakamāmālohi. Fakahingoa pē ka ko ʻene aʻu mai ko e meʻa faingataʻa. ʻOi ne ma. Samson Kau, Filimoto Tuifua, Lakamonu Hasiata, Alex Soakai. Pā e fana. Nau mavahe mai. Lane ko ia loto, ʻasi mai Hahake. Seti Faletau mei Hahake. Seti Faletau mei Hahake. Ka ko ena ko Vahekolo ena ia. Lakamonu Hasiata. Lakamonu Hasiata mei Vahekolo. Lakamonu Hasiata mei Vahekolo. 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 ʻOi, ʻave, ʻikai pē toe felave. ʻAlu atu pē ki he tepi, Lakamonu, Filimoto Tuifua, pea toki Samson Kau. Ko e tuʻa melie ia ʻo e Junior Boys, Lakamonu Hasiata, pea mei he Vahekolo ʻuluaki, fika ua atu pē Filimoto Tuifua, mei Hihifo ua, fika tolu atu Samson Kau, mei Vahekolo ʻuluaki. Ko e lava kakato ia ʻa e mita 200, tau kiʻi kolosi hake tau DJ Kevin the Man. Mālō, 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 mālō mo ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e houa ni. Kei talitali māfana atu pē kimoutolu ki heʻetau kātoanga sipoti. ʻAho fainolo eni ʻo ʻetau fānau, pea hangē pē ko hoʻomou meʻa ki ai, ʻa e mālie ko ia mei Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi fainolo eni kuo tau fanongo ki ai, pea kuo mou muimui mai pē ai, ʻetau toki fononga fakataha ai pē. Ka ʻoku ou fie fakamālōʻia ai pē foki heni ʻetau kau sponsors, ʻoatu e fakamālō lahi ai pē, koeʻuhi ko e fengāueʻaki mo e fetokoniʻaki, pea mo e ngaahi kōmiti sipoti. Ngaahi kōmiti sipoti e ngaahi ako. Ngaahi ako lotoloto, ngaahi kōmiti sipoti e ngaahi kolisi. ʻOku tau fengāueʻaki fakataha, koeʻuhi pē ke faingamālie ʻa e fakamafola ke tau ʻinasi ai. Pea ʻoku makatuʻunga ai e fakamālōʻia mo ʻetau ngaahi hoa ngāue kuo nau poupou mai ki heʻetau kātoanga e sipoti. Meimei ko e ngaahi sipoti kotoa pē ʻoku fakahoko, ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he faingamālie ko ia mo hotau ngaahi sponsor. Fakamālō ai ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ki he CEO, pehē foki ki he kau ngāue ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Vaʻa ʻoku malumalu ai ʻetau vaʻa sipoti, foki ko e fengāueʻaki mo e tokoni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi pē foki ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻo e ʻAositelēlia, ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Fakamālō atu ʻi he tokoni mo e poupou. ʻOku ʻi ai e fakamālō ai pē foki heni ki he Fakafofonga Fale Alea, Tongatapu 2, Sēmisi Sika, koeʻuhi ko e poupou kakato ʻa e Fakafofonga pea mo e ʻōfisi Tongatapu 2 ki he sipoti ko ia ʻa e ongo vāhenga ʻoku na malumalu ʻi he, ʻoku na lave ki he Tongatapu 2. ʻA e sipoti ko eni ʻa Vahekolo ʻUluaki, kae pehē foki ʻa Vahekolo Ua, ʻi he sipoti mo e poupou pē ki he teke ai pē talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau ʻi he sipoti. Fakamālō ai pē heni ki he kautaha ko ia ʻa e Capital Tisa Insurance ʻi he taimi ni, fakamālō atu ki he faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai, fakamālō kia ʻIlaivaha Tove, pea mo e kautaha ʻa e Capital Tisa Insurance. Faingamālie ʻo e tokoni ki he fakamafola. Pea ko ʻetau ngaahi kautaha ʻoku nau poupou, pea nau tokoni mai ki he fakamafola, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai pē he faingamālie kotoa pē ʻi hono fakahoko ʻo e sipoti mei he tapa kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi. Fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu ai pē ki he tapa kotoa pē ʻo e fakamafola ʻoku tau felōngoaki ai ʻi he houa ko eni. Ko ia, talitali fiefia ai pē kimoutolu, ko e polokalama ko ē ʻoku hoko ki ai he taimi ni, ko e hētolo. ʻA ia ko e fainolo kātoa, kātoa pē eni ia. Fainolo kātoa, kātoa pē eni ia ʻoku fakahoko ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe kāsete he ʻaho ni, ko e fainolo kotoa pē. ʻA ia ʻoku tau ʻunu mai ko eni ko e fainolo hētolo, he mita 80 ki he taʻu 9, pea mita ʻe 100 ai pē mei he taʻu 10, pea ʻa ia ko e taʻu 8 mo e taʻu 9. Ko e fainolo ia ʻetau hētolo. Mita ʻe 800, mita 80 fakamolemole. Pea toki ʻunu ai pē ki ʻolunga ʻi he anga ko ia ʻo ʻetau fononga. ʻE tau toki kau fakataha atu ai pē ai. Tau talitali ai pē hē ki heʻetau hētolo, ko ʻene maʻu pē fokotuʻutuʻu, tau hoko atu ai pē ki ai. Mālō ʻaupito ʻenau kau ki ai ʻenautolu. Tau hoko atu ki he Midget Girls, lele fainolo ʻo e 3 mita 100. Angel Falevai, Vaheloto. Siofolau Pangai, Tonga Side School. Vile Veaʻila, Tonga Side School. Vahekola ʻuluaki ko Pisila Tapui, Jessica ʻAhokovi, Tonga Side School. Vikiana Steve, Vaheloto. Elianive Valupe, Vaheloto. Lute Potoi, Hahake Ua. ʻI he Junior Girls, lele fainolo ai pē he 3 mita 100, Cynthia Kaitapu, Vahekola Ua. Malia Tuingahala, Vahekola ʻUluaki. Losi Faingataʻa, Vaheloto. Ensikula Mataki, Vaheloto. Tupou Māsima, Hahake Ua. Maʻata Kite, Hahake Ua. Sālote Pasikala, Vahekola Ua. ʻI heʻetau fānau tangata, taʻu 8, ʻi he 3 mita 80, nautolu eni ʻoku kau ki he fainolo, Eston Telua, ʻIfo Ua. Finau Fakatuʻumafi, Tonga Side School. Soane Manuhaʻapai, Hahake ʻUluaki. Kelekolio Lotoʻaʻatu, Vahekola ʻUluaki. ʻAlikiki Poutoa, Tonga Side School. Liani Laulotu, Tonga Side School. Fakaʻuta Tanginoa, Hahake ʻUluaki. Siosiua Metui, Hahake ʻUluaki. ʻI he fānau tangata taʻu 9, fainolo ai pē he 3 mita ʻe 80, ʻEtimoni Kohe, Vahekola Ua, Simote Malani, Tonga Side School, Lisiate Hoko, Tonga Side School, Lami Mahe, Vahekola Ua, Kapiteni Piutau, Hahake Ua, Pino Tomasi, Tonga Side School, Patino Koloi, Hahake Ua, Timopi Leaʻaetoa, Vahekola Ua. ʻI he taʻu 10 fānau tangata, ʻi he 3 mita 100, fainolo, Siliveni Stei, Vahekola Ua, James Mafi, Vahekola ʻUluaki, Elon Poleo, Hahake Ua, Akapei Fuakalau, Hahake ʻUluaki, Tevita Kula, Vahekola ʻUluaki, Vincent Seth, Vahekola ʻUluaki, Malakai Vailea, Hahake ʻUluaki. Mālō Hahake ʻUluaki. Mālō, mālō Hahake ʻUluaki. ʻI he Midget Boys, fainolo he 3 mita 100, Liami Tuʻinukuafe, Vaheloto. Saleki Fiefia, Hahake ʻUluaki. Samuela Kula, Hahake ʻUluaki. Koniki Komana, Vaheloto. Kosele ʻOneʻone, Vahekola Ua. Tangiloto Pahulu, Hahake Ua. Palu Tuʻineau, Vaheloto. ʻI he Junior Boys, ʻoku fainolo he 3 mita 100, Samson Mafi, Hahake Ua. Samson Kau, Vahekola ʻUluaki. Akanga Manu Hasiata, Vahekola ʻUluaki. Seti Faletau, Hahake ʻUluaki. Nicholas Kulikefu, Vahekola ʻUluaki. Filimoto Tuifua, Hihifo Ua. Veaniua Kava, Hihifo Ua. Mālō, mālō fānau Tonga Side School. Lau ʻetau veesi lauloto. Kei uiui atu pē fānau Midget pea mo e Junior ki he feʻauhi Puna Māʻolunga. Kei tali mai pē kau ʻōfisiale kia moutolu. Toe pē ʻenau feʻauhi Vaheloto. Vaheloto. Toe pē mou kau feʻauhi. Taimi ni hangē pē ko ʻoku mou meʻa mai ki ai, heʻetau ngaahi ʻata ko eni ʻoku ʻoatu. Lolotonga lele pē ngaahi feʻauhi loto malaʻe. ʻA ia ko e feʻauhi tolo shot put, ʻoku lele ʻi loto malaʻe, ʻoku ʻi ai mo e feʻauhi puna, puna māʻolunga, ʻa ia ko e shot put eni ʻe tuliki Tokelau. Tokelau Hihifo, ko e puna māʻolunga pē, mahalo ko e junior, ko e midget. ʻA ia ko e junior. Naʻe ʻosi fakahoko e shot put ʻa e midget ʻaneafi. ʻA ia ko e shot put eni ʻa e junior eni. Ko e ʻoku fai he ʻaho ni. ʻA ia ko fefine mo tangata ai pē ai. ʻI he tafaʻaki fakatonga ko ʻetau puna ʻakau. Puna māʻolunga fakamolemole, puna māʻolunga. ʻOku ou tui pē ko ʻetau fānau midget, ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko ʻene puna pē, ko e puna fakataha pē. Midget fefine, midget tangata. Hokohoko ai pē naua ia he taimi tatau pē. Ka ko eni kuo ʻunu mai ʻetau hētolo. Ko eni ʻunu mai ʻetau hētolo, ke tau kamata tautolu ai. ʻA ia ko ʻetau fānau fefine taʻu 8. Fānau fefine taʻu 8, hētolo mita 80. Ko nautolu ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Teuteu ke nau sitāti mai he mita 80. Ko e taimi lelei taha foki heʻenau ngaahi hiti, ko e kiʻi finemui ko Fatiola Tuʻakalau, mei Hahake ʻuluaki. Ngalingali ko e taimi lelei taha ē, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo meia Tokase Moli Tonga Sai Sukulu. Pehē foki kia ʻAsena Fakaanga mei Tonga Sai Sukulu mo ia. ʻA e ngaahi taimi lelei taha ko ia mei ʻaneafi. ʻI hona tafaʻaki pē ko ʻAnaseini Moli ai pē, mei Tonga Sai Sukulu mo ia. Ko Tonga Sai Sukulu eni ʻe tolu ʻoku ʻi he fainolo ko eni. Ko e Hahake ʻuluaki ʻe taha, Vahekolo ua ʻe taha, Hihifo ʻe ua, Hihifo ʻuluaki, Hihifo ua, pea mo e Vahekolo ʻuluaki ʻe taha. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Latanoa Tauvaka, ko ʻAlisi Malolo, ʻIunisi Foliaki, Sela Havili. Nau lele mai heni, foʻi side school ʻe tolu, ka ko Hahake ʻuluaki ena ko Fatiola Tuʻakalau ena. ʻAsi mai ko ē he taimi ni. Ko ia naʻe taimi lelei taha. Ka ko eni te nau toki veteki mai heni. Yep, tuku mai. Puna mai he taimi ni ʻuluaki hētolo, nau matamata tatau mai pē. Ongo side school ena, Tokase, pea mo ʻAsena. ʻI hona tafaʻaki pē ko Fatiola. Tokase naʻe ʻoku muʻa he taimi ni. Tokase mei side school. Toki ʻi hono tuʻa Fatiola. Ka kuo ʻosi muʻa ʻaupito Tokase he taimi ni. Side school ia. ʻAlu atu Tokase, pea toki Fatiola. Pea toki tolu atu ai pē Tonga Side School ai pē taha. Ka ko Tokase Moli. Tonga Side School. Ko ia naʻa ne ikuna ʻa e lele ko eni. ʻUnu tautolu ki he taʻu 9. Ko e taimi lelei taha ko ia heʻenau ngaahi hiti. ʻOku ʻi ai ʻa Fonofale Fahiua, Tonga Side School. Pea ʻoku toe ʻi ai pē mo Sela Kalapa mei Tonga Side School pē mo ia. Ko e ongo taimi lelei taha ia. Kau atu pē ki ai pea mo Neomai Saluni mei Hihifo ua. Ko e ngaahi taimi lelei taha. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni. Side school ʻe ua. ʻOsi ʻasi he leini lotoa Laki, Laki. Ka ko eni ʻoku nau toe ʻunu mai Hihifo. Ko Hahake ena. Hahake ua ena ʻoku ʻi ai ʻa Kimberly ʻAkauʻola. Hahake ua ko Kimberly ʻAkauʻola. ʻI hona tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Sela. ʻAlu atu ki he tepi Sela Kalapa. Ko Fonofale. Fonofale. Ngalingali ko ia pē naʻe toe ʻunu atu ʻo maʻu e foʻi lele ko eni. Ka ʻoku vave ʻaupito foki e lele pea toe matamata lelei e lele ko ia ʻetau fānau. ʻUnu mai ki heʻetau fānau tangata. Ko ʻetau fānau tangata taʻu 8 eni, tau ʻunu ki ai, mita ʻe 80. Taimi lelei taha ko ē heʻenau ngaahi hiti ʻoku ʻi ai ʻa Soane Manuhaʻapai. Ko e kiʻi leka eni mei Hahake ʻuluaki, ko e veʻe ʻo Maatu. Soane Manuhaʻapai ia. Ka toki hoko hake ai e taimi lelei taha, ʻoku ʻi ai ʻa Fīnau Fakatoumafi mei Tonga Side School. Pehē foki kia Kelekolio, Lotoʻāniu, Vahekolo ʻuluaki. Ka ko e kau tama ena. Lele heni mo Valiki Tupoutoʻa, Side School, Viliami Laulotu mei Side School ai pē, Fangaʻuta Tanginoa mei Hahake, pea mo Siosiua Metui, Hahake ʻuluaki lōua ongo tama. Ko eni taupotu mai ki he grandstand. Hihifo ua, Kulokula ko ena taupotu ko e leini ʻuluaki ia ko Aston Telua. Hoko mai Fīnau Fakatoumafi, Tonga Sai School, Star ena, ko e masiʻi ena ko Soane Manuhaʻapai, lanu pulū ko ena. Ko e taimi lelei taha ia ʻi heʻenau lele. Ka ko e kiʻi tokotokolahi maʻu pē kau Sai School he ngaahi fainolo ko eni. ʻA ia ko e toe foʻi toko tolu Sai School eni ʻoku nau ʻi he fainolo ko eni. Ko e mo e foʻi Hahake ai ʻe ua. Tolu, Hahake tolu. Taki tolu ʻa Hahake ia, ʻuluaki pea mo Sai School heni. Ka ko eni ʻoku nau ʻunu mai. Hahake ʻuluaki, kiʻi velevela mai Hahake ʻuluaki. Vahe kolo ua, nau kiʻi kaikai pau mai he 200 ʻanenai. Nau kiʻi vahevahe holo pē. ʻI he anga ko eni tuʻu, kae toki foaki e ngaahi mētali. Faingamālie hoko. ʻE tau toki kiʻi vakai ai. Manatuʻi ke toʻo mai hoʻo kiʻi tēpile mētali ke tau toe kiʻi koiko. Taimi foaki ai. Tuku mai ʻe toe foki. Kamata ʻunu mai e tokotaha ia he. ʻA ia tau ko e leka Sai School ena naʻe kiʻi ʻunu mai. Ko e masiʻi Hahake ko eni taupotu. Ko ena, nau toe foki pē ka nau toe fokotuʻu foʻou mai. Iop, tuku mai. Manga mai e masiʻi ko ena, ko Soane ena kuo ʻosi muʻa mai ia. Tuʻa ʻaupito he ʻoku ʻi ai pea mo Fakaʻuta. Fakaʻuta Tanginoa ena ia. Mei Hahake ai pē. ʻUnu hake ʻi loto ʻa Fīnau, Fonokalafi. Ka ʻoku nau taʻomi atu he taimi ni ki he tepi. ʻIo, Hahake ʻuluaki ena ko Fakaʻuta. ʻUluaki ʻa Fakaʻuta ia. Ua hake ʻa Fīnau Fakatoumafi ia. Pea toki tolu atu ʻa Manuhaʻapai ia. ʻI fakaʻohovaleʻi he masiʻi ko ena ko Fakaʻuta Tanginoa. Ka ko ʻenau kau tama Hahake ʻuluaki pē. Kae kehe, ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata taʻu 9. Taʻu 9 eni. Nau ʻunu ki ai he taimi ni, mita 80. He tolo. Ko e taimi lelei taha ʻi heni ko Lisiate Hoko. Lisiate Hoko mei Tonga Sai School. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku toe ʻi ai pē mo Sai School ai ko Simote Malani. Vahe kolo ua, vahe kolo ua ʻe ua ko ena he ongo tafaʻaki ko e ongo tama Sai School. Ko Viliami Mahe mo ʻEtimoni Fohe. ʻOku ʻi ai mo e Hahake ua ko Kapiteni Piutau. Sai School ʻe taha ko Mino Tōmasi. Pea mo e Hahake ua ko ʻAtino Koloi, mo e vahe kolo ua ko Timote Leʻaetoa. ʻIo, tuku mai. Nau manga mai taimi ni ki muʻa. Ko ena ko e masiʻi vahe kolo ua ena ko Viliami Mahe. Ka ʻoku ʻi tuʻa ʻaupito ko Sai School ia. Ko e masiʻi ia ko Simote Malani. Simote Malani mo Timote, ʻEtimoni Fohe. Simote Malani, ʻEtimoni Fohe. Fohe. ʻIo. Vahe kolo ua. Kai pauʻi atu ai ʻe ʻEtimoni Fohe. Mei vahe kolo ua. Vahe kolo ua ia, kuo toe ʻasi mai e masiʻi ko ena ko ʻEtimoni Fohe. Tau toe kiʻi foki mai ai pē ki muʻa ki he toe lele ai ko e ʻunu ki ʻolunga. Ki heʻetau taʻu 10. ʻA ia ko e ʻunu eni ki heʻetau hētolo, ki he mita 100. Fokotuʻutuʻu e mita 100 he taimi ni hētolo. Kei fakamālō ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō atu ai pē heni ki he fengāueʻaki mo e fetokoniʻaki mo hotau ngaahi hoa ngāue ko eni ko e ngaahi kōmiti sipoti. Ngaahi kōmiti sipoti ko eni ngaahi ako. Kōmiti sipoti ko eni ngaahi ako lotoloto, puleʻanga. Kōmiti sipoti ko ia ʻa e ngaahi kolisi. Tau fengāueʻaki, koeʻuhi ke lava ke fakamafola ʻa ʻetau kātoanga mo e sipoti ʻetau fānau. Pea ʻoku makatuʻunga ʻetau fakamālō ki heʻetau kau sponsors, nau poupou mai ki heʻetau fakamafola, ʻe Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA, malumalu ai ʻetau sipoti. Fakamālō ki he CEO, Polotu Paunga. Pehē foki ki he ʻEiki Minisitā, Honourable Fane Fituafe, ʻo e tokanga ki he sipoti. ʻE maʻu ai e faingamālie ʻetau kau ai heʻetau ngaahi fakamafola. ʻI ai e fakamālō lahi heni ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō atu ʻetau kau fakataha. Fakamālō ai pē foki ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Talafekau Lahi, ʻAmipasitoa ko ia ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga ni. Mālō ʻa e Tokoni, siesie. Pea fakamālō lahi foki ki he fakafofonga Fale Alea ʻo e Tongatapu 2, Sēmisi Sika. ʻOku ʻi ai ko ʻene poupou kakato ko ia ki he sipoti ʻa e vahekolo ʻuluaki, vahekolo ua. He ʻoku ʻi loto ai ʻa Tongatapu 2 ia. Poupou kakato ki ai ʻa Sēmisi Sika ki he talēniti ko ē ʻetau fānau. Pea ʻoku ʻi ai e poupou atu ai. Fakamālō ai pē heni kia ʻIlaivaha Tovehi. Ko ʻIlaivaha Tovehi ko e pule ʻōfisi ia ʻi Tonga ni. Pule ia ʻi Tonga ni. Ko e country manager ia ʻi Tonga ni ʻo e Capital Tisa Insurance. Fakamālō lahi atu koeʻuhi ko e tokoni mo e poupou ʻi heʻetau sipoti. He mo hono teke pē talēniti ʻetau fānau. Fakamālō atu. Pea ʻi he fengāueʻaki pea mo e Letiō mo e Televīsone Tonga, ʻetau fakamafola, ko e fakamālō lahi ʻi he poupou. Fakamālō kia Kevin, Kevin Lea, pehē foki kia Pia ʻOlie. Naʻe takitaki mai ʻetau kamata ʻetau fakanofonofo. Ko e fengāueʻaki vāofi ia ʻoku tau kau fakataha atu ai. Pea mo Mesake pē, Mesake Fahamokioa pē. Faʻa tokoni maʻu pē ʻa Mesake. Hono ʻoatu ʻetau ngaahi sponsor, ngaahi ia pē. Mālō, mālō. Ka ko ʻetau timi ia, ka ko e lau ko e timi ia. Tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu ki he hoko atu e fainolo e ngaahi hētolo. Ko e mita ʻe 100 eni tau ʻunu ki ai. Tau 10 eni. ʻA ia ko ʻetau fānau fefine eni, tau 10. Fainolo ko eni. Ko e fononga ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa mālie heni. Ko e ongo finemui ko ia mei Vahekolo, Vahehihifo, Hahake, Vaheloto, ʻa ia ʻoku lele mai heni ʻi he ngaahi lele ko eni. Tuku mai, nau ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo, haʻu ai pē ki muʻa. ʻUnu mai, ongo tama ko ena ʻi loto. ʻI ai ʻa Hahake 2 ko ʻAkanesi Lotoʻāhea. ʻAkanesi Lotoʻāhea mei Hahake 2. Vave ʻaupito tuli hake ʻa Vahekolo 2 ʻi loto ʻa Maʻata. Maʻata ʻi loto. ʻAlu atu, ʻalu atu e taimi ni ke aʻu ki he tepi, ʻunu hake kei ʻuluaki pē ʻa Vahe Hahake 2. Ko e fika ua ʻa Vahekolo. Hahake 2 ko ʻAkanesi Lotoʻāhea ia. Mei Hahake 2. Ikuna hake foʻi lele ko ia. Toki ua atu ki ai ʻa Vahekolo 2. Maʻata Hopekina. ʻUnu atu tautolu ki he miseti ai pē. Fānau fefine. ʻA ia ko e lele ko eni ʻoku mālie. Taimi lelei taha heni ko Lile Veaʻila mei Tonga Side School. Lile Veaʻila mei Tonga Side School, ʻi hono tafaʻaki pē ko Siofau. Siofolau. Siofolau Pangai ai pē mei Tonga Side School. Siofolau Pangai, Lile Veaʻila, Priscilla Tapui, Jessica ʻAhokovi, Indiana Skin, Maria Nive Valupe, ʻe mo Lote Potoi. Ko kinautolu ia kau fainolo ʻi he Midget Girls. Fakatonutonu. Kātaki, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fakatonutonu ia he lisi heʻene tuʻu ko ena. Fakatatau ko ia ki he kau lele. ʻA ia ko e toe tānaki mai pē ena, ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Lile Veaʻila mo Kātaki, ko e foka ke ka ko eni loto malaʻe. Pena ʻoku kau ʻa mo kau feʻauhi he. ʻA ia ko Angel ʻoku ʻi loto hē, ko kai pē mo Piutiana Skin ʻoku ʻi loto pē mo ia, vahekolo ʻuluaki, ka ko Angel ʻoku vaheloto. Vaheloto Angel. ʻA ia ko e Hinehina ko e vahekolo ʻuluaki ia. ʻA ia ko e vahekolo ʻuluaki ena ʻe ua ʻoku ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Pauline, ʻa Piutiana Skin. Naʻe ʻikai ke u kiʻi maʻu lelei e fakatonutonu hono tuku mai he MC. ʻIkai ke nau tuku mai. ʻUnu mai ki he ʻuluaki hētolo he taimi ni, puna mai ai. Kei matamata tatau mai pē. ʻI loto ai pē hena ʻoku ʻi ai ʻa Skin pea mo Pangai. Ko e ongo saisikulu ena ia ko Lile Veaʻila mo Siofolau. Lile Veaʻila mo Siofolau. Ko naua pē ʻuluaki ua he taimi ni. Lile Veaʻila mo Siofolau Pangai. ʻUluaki mo e ua ai pē ia ʻo e fainolo ko eni hētolo ʻa e midget. Fānau fefine. Tau ʻunu hake ai pē ki he junior ʻa e fānau fefine. Fakatokangaʻi hifo ko e lisi ko eni ʻoku lele ai ʻa Sinifia Kaitapu, vahekolo ua. Ko Malia Tuingahala, vahekolo ʻuluaki. Lose Faingaʻa, vaheloto. Mo Nancy Koloamatangi, vaheloto mo ia. Kātaki. Tau kiʻi ʻunu ki he taʻu 10 ʻa e fānau tangata. Ka tau toki foki mai ki he lalahi. ʻA ia ko e fānau taʻu 10 eni, ʻoku siofi e leka ko ena mei he Neloni Poleʻo. ʻI loto. Poleʻo, ka ko e aʻu atu ko ē ki he taimi ni ki loto, ʻo James Mafi. James Mafi ena ʻoku kiʻi ʻunu ki muʻa he taimi ni. ʻUluaki atu ai pē ʻa James Mafi, toki ua hake hono tafaʻaki ʻa Silivenusi Tei. Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki ena ko James Mafi. Silivenusi Tei, mei vahekolo ua, ʻoku naʻe ua. Ka ʻoku tau ʻunu kitautolu. ʻUnu kitautolu ki heʻetau mitseti tangata. Mitseti tangata eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e taimi, Samuela Kula. Ko e star ena ia ʻa Hahake. ʻUluaki, Samuela Kula. ʻI hono tafaʻaki pē, ʻoku toe ʻi ai pē hono kaungā lele ko ia ko Sitaleki Fiefia ai pē. Ko e ongo tama Hahake ʻuluaki lōua ia. Pea toki hoko mai ia he tafaʻaki ai pē ki he leini ʻuluaki, Viliami Tuʻinukuafe mei Vaheloto. Takitaha e ongo tafaʻaki ʻa Vaheloto ko Fōniki Pōmana. Hahake ua ʻe ua, Pōsele ʻOneʻone mo Tangiloto Pāhulu. Pea ʻi he leini ko eni ki he kueleseni ko Vaheloto pē mo ia ʻe taha, ko Palu Tuʻineau. ʻA ia ko e vakai hifo ko ē ki heni ko e kau leka Vaheloto eni ʻe toko tolu ʻoku ʻi ai. Taki ua Hahake ʻuluaki, pea mo Hahake ua. Ko e kau tama pē ia. Hahake ʻuluaki pē Hahake ua mo Vaheloto eni ʻoku nau lele ko eni. ʻIkai ke ʻasi haʻatau leka saisikulu heni. Tatau pē tangata pea mo e mitseti mo e junior tangata. ʻIkai ke ʻasi ha kau leka saisikulu ai. ʻI fainolo ko eni. Ngali ko e taimi eni ʻoku kiʻi kaikai pau ʻa Vahekolo mo Vahehahake. Hangehangē ia ko e kiʻi tōtō holoholo pē ʻa Vahe Hihifo. ʻIkai ke nau fuʻu ʻasi fēfē. Naʻe tui naʻe ʻosi ʻetau foaki mētali ʻaneafi. Naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha mētali ʻa e ongo Vahe Hihifo. Ka ko e mētali pē foki ia mahalo ʻe 8 mahalo, ko e naʻe lava ko ē foaki ʻaneafi. Kae kehe, tuku mai. Nau matamata tatau mai pē nau lelei. ʻIlonga ʻasi mai masiʻi Hahake ko ena. Hahake ena ko ē ko Samuela Kula. Samuela Kula mei Hahake. ʻUluaki, ko ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Tulituli atu hono tafaʻaki ʻa Pōmana. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Samuela ia ki muʻa. ʻAi ʻuluaki pē ʻa Samuela, toe ua atu pē ʻa Sitaleki. Pea toki tolu ʻa Foniki. ʻA ia ko e ongo tama Hahake ʻuluaki ena ia. Naʻa kaikai pau ʻete foʻi lele ko ena. Tau kiʻi ʻunu atu heni ki heʻetau fānau fefine. ʻA ia ko ʻetau fānau fefine junior eni. Nau lele ko eni. He ʻoku ʻi ai e kiʻi hiki ia. Ko ʻetau ʻunu ko ē ki he junior, ʻoku ʻi ai e kiʻi hiki he tolo. Ko e foʻi hiki taha pē. Ko e foʻi hiki taha hake pē, kae puna ʻetau fānau fefine junior. He tolo mita 100, fainolo. ʻA ia ko ena ko ʻene tuʻu, naʻe ʻosi fai ke lave, ko Sinifia Kaitapu, Malia Tuingahala, Lose Faingaʻa, Nancy Koloamatangi, Tupou Māsima, Maʻata Kite mo Sālote Pasikala. Nau tolu ena. ʻA ia ʻoku ʻi ai e vahe kolo, vahe Hahake, vahe loto. ʻA ia ko e vahe kolo ia, vahe kolo ua ʻe ua, vahe kolo ʻuluaki ʻe taha, vahe loto ʻe ua, mo e Hahake. Hahake ua, ʻe ua. Nau lele mai foʻi lele ko eni. Ka ko eni, ko e, nau tuku mai he taimi ni. ʻIo, haʻu he taimi ni ki loto, ko e ongo vahe loto ena ʻe ua ʻoku na fakaʻaliʻali mai loto mālie. Ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi he tafaʻaki ʻa Malia. Malia Tuingahala, mei vahe ʻuluaki, kolo ʻuluaki. Ko e ongo tama ʻi vahe loto ena ʻoku na ʻi he tafaʻaki, ka kuo ʻosi ʻunu ki muʻa ʻa Malia Tuingahala, vahe kolo ʻuluaki. Toki ua tolu atu ai pē ongo tama vahe loto, ʻa Nancy Koloamatangi mo Lose Faingaʻa, ʻi he lele ko ia. Ka ko e tātuku eni ʻo ʻetau fainolo he tolo mita ʻe 100, ko ʻetau fānau tangata junior ai pē. Ko e hingoa heni, ko e Lākanga Monū Hasiata, vahe kolo ʻuluaki, taimi lelei taha ia. Toki ʻunu hake ki he tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa Samisoni Kau. Maʻu e ngaahi fakaʻilonga. Havilivili lelei ʻaupito ʻa Teufaiva, ʻafua, pea ʻoku laʻā, laʻā lelei ʻaupito ʻa Teufaiva ia. Māfana mai e pongipongi ni, tau kei fononga atu ai pē ai. Vave ʻaupito pē ʻaho ia, he ko e fainolo pē. Vave ʻaupito pē ʻa e ʻaho ni, he ko e fainolo kātoa pē. ʻOku meimei lava ʻetau fainolo ʻatautolu ia, heʻetau fānau ko eni. Lele pē mo e foaki mētali, mo e polokalama tāpuni. Fakakakato ʻaki ai pē ia ʻa e polokalama ko eni ʻoku tau kau ai. ʻAi ke nau tuku mai ko eni, ko ena masiʻi ena ia, ko Vahekolo ena. Samuela, ka ko fakamolemole. Samisoni Kau. Samisoni, ko ʻene mavahe ʻana ena, ko ʻene ʻalu ʻana ia. Ko Hasiata, fakamolemole. Ko Lākanga Monū Hasiata. Lākanga Monū Hasiata. Ko ʻene lava ia e ngaahi hētolo ia. Tau ʻunu leva ki he 300, 300, 400. Ko e 300 ko e 300, ko e taʻu 8 pē mo e taʻu 9. Pea ʻunu leva ki he taʻu 10, midget, pea mo e junior, nau lele 400 nautolu ia. Ko ia, fokotuʻutuʻu e 300 mo e 400, ka tau toki hoko atu ai pē ki ai. Kātaki pē kau ʻōfisiale kapau ʻoku tuai au ʻi he hina vai, vave ni pē ʻene aʻu atu. Mālō, mālō, ʻoku tau kei kau fakataha he polokalama ʻo e sipoti. ʻOku ou fanongo he ongoongo mei he tolo sotiputi ko eni ʻa e fānau tangata. Kuo break e lēkooti. ʻA e siʻi Saite Sukulu ko eni ʻa e toki tolo. Break ʻe ia e lēkooti. Ka te tau toki vakaiʻi pē ʻanai. He taimi ko ē ui ai e mētali. Mālō, mālō ʻAkehua. ʻOku lava atu pē ki he Danny D. Ui atu pē, ʻa e fakafofonga ki he feʻauhi lele mita ʻe 300 mo e 400. Mālō, mālō, mālō. ʻOku vahe naʻa ʻosi aʻu mai ʻa e kau feʻauhi, ʻi he lele mita ʻe 300 mo e mita ʻe 400. ʻI he maʻu pē ngaahi vahe ʻo e kau feʻauhi, kātaki ʻo tuku mai nautolu ki he teni taliui, ke fakakakato ange, ka te toka te tau feʻauhi. Tau kei kau fakataha atu ai pē ʻi he ʻaho fainolo ko eni ʻo e sipoti, e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Tongatapu eni ʻoku tau ʻi ai. Ngaahi vāhenga lalahi, vahevahe ki ai e ngaahi ako. Ke nau fakaʻaliʻali ai honau ngaahi talēniti. ʻOku ʻoatu e fakamālō lahi ai pē foki. Koeʻuhi ko e fengāueʻaki mo ʻetau kōmiti sipoti ʻa e ngaahi ako. Malavalava ai e ngaahi hono tuku atu. Pea mo ʻetau muimui mai ai pē ʻi he talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau ʻi he sipoti. ʻEtau kau fakataha atu ai. Fakamālō eni ki he ngaahi kōmiti ko ia ʻa e sipoti, ʻo e poupou, pea mo e fengāueʻaki. ʻIa fakamālō ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA, vaʻa e sipoti. Malumalu ʻa e sipoti. Fakamālō lahi atu. Fakamālō ai pē foki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Mālō e tokoni. Pehē foki ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina. ʻOatu e fakamālō lahi. Pehē foki ki he Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2, Sēmisi Sika. Mālō e poupou ki he talēniti ʻetau fānau. E poupou kakato atu ki he timi ʻa Vahekolo ʻUluaki mo Vahekolo Ua, ʻa ia ʻoku ʻi loto ai ʻa Tongatapu 2 ai. Fakamālō ai kia ʻIlaivaha Tovehi pea mo e Capital Tisa Insurance. Mālō e poupou, mālō e tokoni. ʻEtau fengāueʻaki. ʻOsi fakaofi ʻa Hihifo ke nau piki nautolu ki he pale ʻo e veesi lauloto. Fuʻu fakamātoato ʻaupito moutolu. ʻA ia ko e ʻiveni ko ē ʻoku lele ʻi loto malaʻe he taimi ni, ko e tolo shot put ʻo e fānau tangata junior. Pehē foki he puna māʻolunga, ʻoku ʻi ai ʻetau fānau tangata mo e fefine midget. Mo e ʻi ai. Mo e puna lōloa, mei he tafaʻaki fakahahake. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni ko ia ko e midget pē mo e junior. Ngaahi ʻiveni ko ia ʻi loto. Sio ki he taki. Teuteu ke tau hoko atu ki he peau lele mita ʻe 300 pea mo e 400, fakatatau ki heʻetau polokalama, ka hili ia te tau hoko atu ki he lele mita ʻe 100, ke tau toki mālōlō kai hoʻatā. Mālō, mālō ʻAkiula. Ko e pē ʻa Vahekolo. 300, 300. 300. ʻOku tui pē kuo ʻosi mālōlō lelei ʻetau fānau. Tuku mai leva kinautolu ʻoku nau kau ki he feʻauhi fainolo. Lele mita 300 mo e 400. Tau hoko atu. Teʻeki ke tau hoko atu ki he lele fainolo, mita ʻe 300. Fānau taʻu 9 pea mo e 10, mita ʻe 400. ʻA e taʻu 8 pea mo e taʻu 9, mita ʻe 400, taʻu 10, midget pea mo e junior. ʻUluaki. ʻE kiʻi fakatotonu mai pē ia ʻi he kau fainolo taʻu 8, kau fefine. Lele mita ʻe 300. Valentino Siale, ʻo kātaki ʻo teuteu ange ke fakahoko ʻetau feʻauhi ko ia. Kei kole atu pē ki he ngaahi vahe, ʻo kātaki ʻo fakatātā ange ʻetau puleki, ʻamanaki ke kamata mai ʻetau feʻauhi. Lele, mita ʻe 300. ʻIo, tau ʻunu kitautolu ia ki he hoko atu. ʻUnu tautolu ki he hoko atu ki heʻetau lele mita ʻe 300. Mita ʻe 300 eni ʻetau fānau taʻu 8. Fānau fefine taʻu 8. Ko e fainolo eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e fānau ko eni ʻoku nau lele mai ʻi heni. ʻIate au ko e taimi lelei taha ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki Fīnau mei Vaheloto. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Melesia Lopeti mei Vahekolo ʻUluaki mo ʻAna Seini Moli mei Tonga Side School. ʻE hoko atu ai. Pehē foki kia ʻAsena Fakaanga, Tonga Side School pē mo ia ʻe taha. Pea mo Ane ʻUvea, Vahekolo Ua. Ko Malia ʻAsipeli, Vaheloto ia ʻe taha, mo Vahekolo Ua ʻe taha, ko Latanoa Tauvaka. Pea mo Hahake ʻUluaki ʻoku ʻi ai ʻa Windy Faingaʻa. ʻA ia ko e nautolu ia ʻoku nau ʻi he fainolo ko eni ʻa e mita ʻe 300. ʻA e fānau fefine taʻu 8. Nau fokotuʻu mai mei he tuliki Tonga Hahake. Tuliki starter ia ʻe 300, nau ʻi ai. ʻA ia ko e foʻi lele pē mita ʻe 300. Pea, ʻa ia ko e fānau ko ia, hoko mai ki he taʻu 9, mita ʻe 300. Fānau tangata, taʻu 8, mita ʻe 300, taʻu 9, mita ʻe 300, pea tau hoko leva tautolu ki he taʻu 10, ʻosi kamata nautolu ia he 400. Taʻu 10 ia ʻoku nau 400, fakataha nautolu ia mo e midget mo e junior. Tatau pē fefine mo tangata. Ka ko ʻetau fānau fefine taʻu 8 eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻE hoko atu ki he taʻu 9. ʻA ia ko e teuteu ia ki he fainolo. ʻEtau fānau ena kuo nau maau ki honau ngaahi leine. Teuteu ai. Teuteu ai ke nau tuku mai. Ngaahi hingoa ena kuo tuku atu. Tau toki vakai ai pē ai ki heʻenau taimi te nau lele mai ai. Kei ngaahi tuliki ʻenau maau mai. Teuteu. Iop, tuku mai. Toko valu ena ʻoku nau fainolo ʻi he mita ʻe 300 ʻetau fānau fefine iiki taʻu 8 ena. Nau ʻunu hake he taimi ni. ʻIlonga ʻe ʻasi ʻa Vaheloto. ʻUluaki Fīnau ena mei Vaheloto. Kamata ke kiʻi ʻunuʻunu hake ki muʻa. ʻUluaki Fīnau. ʻI muʻa ʻaupito pē ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai Vahekolo Ua ko Latanoa Tauvaka. Pea mo Vahekolo ʻUluaki ko Windy. Ka kuo ʻosi ʻunu mai ʻa ʻUluaki ia, Fīnau. Pehē foki hono kaungā lele pē ko ena ko Malia ʻAsipeli, Vaheloto ai pē mo ia. Na kiʻi ʻunu mai ki muʻa. ʻI loto ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa Melesia Lopeti. Melesia Lopeti ena ʻoku tulituli mai ʻi he tuʻa ko ia ʻUluaki Fīnau. Na ʻunuʻunu mai kinaua ia ki muʻa he taimi ni. Ka ʻoku kei taki pē ʻa ʻUluaki Fīnau Vaheloto, Melesia Lopeti, mei Vahekolo ʻUluaki hono tuʻa pē, ongo Side School ena ʻoku na ʻunu mai mo ia ki muʻa. Ka kuo nau fakaofi atu nautolu he taimi ni ki he tepi, ʻUluaki Fīnau mei Vaheloto, ʻo Melesia Lopeti mei Vahekolo ʻUluaki. ʻA ia ko e ʻunu atu ia ko ē ki he fainolo ko ia. Ko ʻetau fānau fefine taʻu 9. Fānau fefine taʻu 9 ʻoku faingamālie pē ia. ʻA ia ko e lele ko eni, ko e taimi lelei taha ia heni ko Sela Kalapa mei Tonga Side School. Hangē ʻoku kiʻi mavahe ʻaupito e taimi ʻo Sela mei he toenga ko ē kau lele. Ko e ofi taha hake pē ki ai ko Tina Lasavea Vaheloto pea mo ʻIlaisane Lauola Vahekolo ʻUluaki. Pea toki ʻi hona tafaʻaki ʻa Hihifo 2 ko Misolo Lisala. Pea pehē foki kia Fonofale Fahiua mei Tonga Side School pē mo ia. Ko ʻAsupa ʻAhokava, Tonga Side School pē mo ia. ʻAtita ʻOneʻone Vahekolo ʻUluaki pea mo Tarisa Laume ko Hahake 2. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. ʻIo, tuku mai. Nau kei matamata tatau hake pē taimi ni muʻa. ʻE kau lele, ʻilonga ʻaupito Side School ʻi loto. Side School ena ʻi loto ko Sela Kalapa ia. Sela Kalapa ena ʻi loto kuo ʻosi ʻilonga ʻaupito ʻene ʻunu hake ʻana ki muʻa he taimi ni. Kei taki pē ʻi tuʻa ʻaupito ʻa Hahake 2 ko Tarisa Laume. Ka ko ena, ko e ongo Side School ena ia. ʻA ia ko Fonofale ena, pea mo Sela Kalapa. Sela ena kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni, ʻenau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu. ʻOsi taki mai he taimi ni ʻa Sela Kalapa. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Fonofale Fahiua. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Sela. Tuli mai pea mo Vaheloto.